Yâ, Mas, kopina. Iyâ, Mbak. Makasih. Iyâ. Pola sè kantina, Mat. Mayu. Ma' kadhâ' bâdâ ngenneng nè kennengnga, Dul. Ta' iyâ. Mè' kènter, wè. Mayu. Mè' toju' dinna', Ka', Lè'? Arapa, Ka'? Pola kèng ta' tao sè dinna' rè tang kennengngan, papa pentang jârèya. Oh, saporana, Ka'. Hajar, Mat. Mè' ta' ketto marè. Andi' pèssè, yâ? Ta' andi', Ka'. Jhâ' co-ngoco, Lè'. Mè' bâdâ rèng ta' andi' pèssè akuliyah kakè. Ta' andi', Ka'. Jârèya engko' akuliyah è dinna' rè lèbât jalur beasiswa. Sombong, Mat. Polana sè jalur beasiswa èkabâlâ. Enjâ', Ka', saporana. Dessa, dessa, dessa. Ta' dibodhi. Dul, è dinna' rè kèng bâdâ jalur beasiswana, yâ? Bâdâ, Mat. Ngarapa, Mat? Yâ enjâ', Dul. Ko' terro maso' jalur beasiswa, bhâi. Tèmbhâ ta' osa majâr. Pengen bâlâs, yâ? Arapa, Dul? Mè' atanya dâ' iyâ kakè. Yâ enjâ', Mat. Mon pas kakè ngan-angan ngajhi maso' kuliyah ngala' jalur beasiswa, ta' rèng ta' patè bârâs, Ka'. Padâ remma, Bos. Yâ kan jelas, Mat. Jalur beasiswa rè hanya untuk mereka yang berprestasi. Prestasinya ki apa, Mat? Ella, Mat. Dinna' rè kampus, Mat. Bânnè dinas sosial. Coba aku nyarè bantuan molo. Oh, ta', Mat. Lè', ngana? Iyâ, Pa'. Yâ, toju', Nè'. Akuliyah dâ' emma kakè, Nè'? Mè' ta' sambi nyarè informasi ghâllu? Ka UIN, Pa', kampus Ka' Mat tinggal. Ra-kèra bârâmpa biayana, Nè'? Ta' tao kèya engko', Pa'. Kemma telpon Mat tinggal, engko' abhânta'a. Lo, iyâ, Lè'. Halo, Cong. Engko' Tè Buddina. Oh, kakè, Tè. Ngapa, Tè? Yâ, mana akuliyah è kennengnganna kakè, Cong? Ra-kèra bârâmpa biayana? Oh, yâ, mon jârèya temo-temmo ka Morleke bhâi bi' engko' èntarna marèn. Ko' yâ molèya. Oh, iyâ. Sènga' mènta tolong, Cong. Iyâ, Tè, iyâ, Tè, iyâ, Tè. Sapa nelpon, Mat? Tang majâdhi', Dul. Mè' molè kakè ta' andi' bâgiyân kuliyah la, yâ? Adâ' marè la. Oh, yâ la, mayu. Ka', kopina jâ' ta' èbâjâr. Tetep patebbel, Mat tinggal. Bâjârna Bandung bâru ngalo bârâ. Wis ghâlina bhâi, Dul. Ta' èyater kèng ka romana. La, ta' osa, ko' ghi' entar kontang majâdhi'. Oh, iyâ la. Tè. Iyâ, Cong. Yâ, maso' rè. Iyâ, Tè. Yâ, kopi rè, Cong. Yâ, apa makè ngopi yâ, Tè? Bâkal mon adâ' roko'. Iyâ, roko' rè, Cong. Roko' apa rè, Tè? Roko' kretek, Cong. Duh, ta' bisa engko' aroko' ngarè yâ, Tè. Ta' pas sajâna lu-bulu tang bibir dhâggi'. Iyâ, Cong, jhâ' ta' andi' sè èkabelli, yâ. Dâ' remma, Lè' Mana dhâddhi sè akuliyah? Iyâ, Cong, jhâ' cè' kencengnga, dinah bi' engko' èbiaya'ana. Oh, iyâ, dâ' iyâ, Tè. Kuliyah rèya bâdâ tahap-tahapan. Sè nomer sèttong, Pendaftaran, sè nomer 2 tes, sè nomer 3 registrasi, Tè. La, jârèya lè' mana jâ kol la daftar ghâllu, Tè. Tako' tèla ètotop gelombang pendaftaran. Bârâmpa biaya pendaftaranna, Cong? 10 juta, Tè. Allahu Akbar. Ma' cè' larangnga, Cong. 10 juta jâ pèssè kabbhi, yâ? Iyâ, pèssè, Tè. Masa' dâun? Pas nemmowa dimma engko', Cong, mon pèssè sajiyâ? Yâ, nyerraghi otangan, Tè. Tako' gelombang pendaftaran tèla ètotop. Nèser lè' mana tako' ta' kuliah. Oh, iyâ, Cong. Dinah bi' engko' ènyarèyaghi otangan, yâ. Iyâ, Tè. Dinah ko' molèya ghi', yâ. Iyâ, Cong. Mè', Tè. Pa', Bapa'. Eh, dâ' emma ma' seppè, apola kèng tèdung, Pa', no. Bâdâ dimma, Pa'? Arèya engko' è bâbâna, Cong. Allahu Akbar. Mè' padung tèdungan è jiyâ kakè, Pa'? Kakè spion adhep dâ' emma. Mè' tèla ta' ngatèla' ka rèng dung-tèdungan. Isa rèng ko' fokus ka labâng, Pa', polana totop. Jhâ' paḍâ-ngal, Cong, mon ajhâlân, Cong. Malè paḍḍhâng sè bâḍâ è aḍâ'ân. Yâ, mon nyokel ta' pas nabrak engko', Pa'. Ta' rèng la nemmo apa sè èsambidhâ. Jhâ' ghi' acè, ropan pepentang sakalè. Malè la sajân kalbât bibir aja. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakè, Tè? Iyâ, Cong. Toju', Tè. Lè'. Apa, Ka'? Ghâbâyaghi kopi, yâ, bâḍâ di-budina, Tè. Eh, kakè, Tè. Iyâ, Nè'. Bâḍâ apa, Tè? Terro jhâ' ngènjhâma, Cong. Ngènjhâma apa? Ngènjhâma pèssè. Tapè mon anḍi', Cong. Kowa kèng tang ana' terro akuliyâ'è kowa. Bârâmpa, Tè? 10, Cong. Oh, iyâ, iyâ, iyâ. Yâ, Tè, kopi. Iyâ, Nè'. Mayu, kopin ghâllu, Tè. Iyâ, Cong. Lu ma' cè' larangnga biaya kuliyana, Tè. Ajiyâ bânnè biaya kuliyana, Cong. 10 juta jiyâ karo biaya pendaftaranna. Abu, mè' cè' larangnga, Tè. Akuliyâ dimma èko, Tè? Èncana è UIM, Cong. È Mekkasân. Mon è UIM ta' larang nga' jiyâ, Tè. Engko' dhibi' alumni UIM. Adhâftar ka sapa kowa? Ka Mat Tinggal, Cong. Mè' adhâftar ka Mat Tinggal, Tè. Jhâ' Mat Tinggal rèya bânnè pa-sapa è UIM. UIM rèya satèya sistemma online. Molaè ḍâri pendaftaran, pengumuman ètarèman jâ'ân. Bahkan registrasina sudah menggunakan sistem banking. Terros pas ḍâ' remma, Cong? Yâ, daftar online, Tè, jhâ' daftar ka Mat Tinggal. Ḍâggi' bâḍâ website resmina. È dissa' lengkap kabbhi panḍhu'na, Tè. Oh, berarti engko' èco-koco la'-mella' bi' Mat Tinggal, Cong. Yâ, bânnè karo èco-koco, Tè. Kakè jhâ' kèng la niyat èkajhâng-ajhângnga bi' Mat Tinggal. Huh, la. Makè rèng la anḍi' panakan. Kèng ghâllu, Cong. Kèng èpakal bâḍâ. Lu mon è kampus UIM rè nga' apa, Cong? Wa' mè' tang ana' cè' maksana terro akuliyâ è UIM. UIM rèya, Tè, aropa'aghi satu-satunya universitas Islam di Madura yang berbasis pondok pesantren. Ideologina Ahlussunnah wal Jamaah. Tapè, metode pembelajaranna modern, Tè. Oh, iyâ, Cong. Berarti ta' kalèro mèlè UIM tang ana', Cong. Mayu, ènom kopin ghâllu, Tè. Iyâ, Cong. Cong. Mat Tinggal. Mè' bâdâ Tè Buddin, kana'. Palèng la tara pèssè, rè. Usaha siyom tanang. Kakè, Tè. Iyâ, Cong. Mè' katabu pèssè tanang, pola kèng tara pèssè, yâ. Tara pèssè. Dhâddhi mon majâdin kèng lèna èkajhâng-ajhângnga la. Èkajhâng-ajhângnga dâ' remma maksodda, Tè? Dhu dimma nemmo biaya pendaftaran kuliah dâlâ 10 juta, Cong? Mon bânnè panemmon kakè. Yâ dâ' remma, Tè? Kadhi modâ bi' kakè biaya kuliah, yâ? Dhu apa? Jhâ' engko' ghellâ' nèko neng website UIN biaya pendaftaranna karo neng 200. Mon ka kakè pas dâlâ 10 juta. 10 juta jâ bânnè karo cokop pendaftaran, Cong. Sènga' mana dâlâ S2 è UIN. Mon majâdin kèng lèna èkajhâng-ajhângnga la'-mella' bi' kakè, yâ. Rèpot, mola kampus serba digital nga' rèya. Makè rèng tanè bisa nyarè informasi dhibi'.